Lapen ke kesung damlor kechok damde nai ke la Amarsing Tisso henlo. Revenue EM. Lamasi netum aphan ke nangtharliji pu alam paklang cheng abang lo. Ho Diphu la kar, pilo ma, Diphu Club along na sorkari gaonbura atum an meeting kedo ahut, laso ahutsi alangli paklanglo. Rongpirbi aphan ke dak pen terek nong nangji. Wa, keterek chengji ta dak henlo pusi alangli ningjedetlo. Lamasi netum ke halaso pen ta kehang batai batai kedam ta longledetsi. Lasi netum kiba party tin aphan ta chiningrilo, ta majok tu nangrap theklonglo. Si non pini non ilitum APHLC along akangtang do theklongsi netum aphan nangrap ponji ma pusi netum aphan ta kadokave atum aphan ta chiningridun thulo. APHLC leader atum. Pusi netum kesung keboi nangtum ta nangchinilo. Netum jongsi dak jongsi netum do thekthe pute netum konatsi kekat nanglang ma, nasi dam nanglang ma. So ajoinesi non President sir aphan ta netum kechohanglo. Eviction ji pu ke pi athe lo la. Eviction ji mane dak ke kene ta ho. Veterinary college si biji ta ho. Pen ke labangso alongle 767 bigha do. Laso angbong pen netum ke 80 bigha ave. La 80 bigha angbong anta netum aphan nangpipe pu jalo. Lasi netum memorandum ta pidamlo, council along ta batai batai ta netum jo kibalo. Patta ta chehang damlo, allotment ta chehang damlo. Sitame batai kethom kehang dam ta nangpipedetlo. Non last arlosomar atum aphan ketoi ahut, laso ahut ta bang nangpipe puthik. Amatsi netum ta kesung dokoklo non ke. Pen labangso alongle ke department alongle ta kali. Non puta sorkari lang. Non neli dak a-map along ta do-et ho, nangtum langrap mo laso ateng pen porhi pon tame. Memorandum kipi, lapen ke council along jitu netum kehang dam, lapen ke aphrang Biren Singh Engti ahut, kedo ahut, labang ke dak medical college nangbilo. Laso medical college abang ke chingki chethanlo, netum dam athai avelo pusi medical college abang ke dak pen terek but lo. Komatsi alanglitum chingvai chingsai ma medical college abang pondetlo. Sia Diphu si bium koklo. Lasi non abang ke, la non college nangbiji abang ke chenam chinum pobon. Neta thang kipu deke. Veterinary college. Oh, veterinary college. Lasi labangso alongle la-an alongle dang kethe la. 767 bigha alongle angbong pen la 50-60 bigha ke netum aphan nangpidang det athang akesung ave. Pen sorkari alongle. Cattle farm pu tok sitame, cattle farm ta occupy chot. Latum thangta use ji dak. Laso adim alongle.